Envie de tacos mexicains authentiques en un rien de temps? Voici comment faire. Pour 4 tacos, vous aurez besoin de 200 g de viande hachée, bœuf ou poulet, un oignon, finement haché, 2 gousses d'ail, émincé, 1 cuillère à soupe de cumin, 1 cuillère à soupe de paprika, 1 cuillère à café de chili en poudre, 4 tortillas de maïs, sel et poivre au goût. Faites chauffer une poêle à feu moyen. Ajoutez l'oignon et l'ail, faites revenir jusqu'à ce qu'ils soient translucides. Ajoutez la viande hachée, cuisez jusqu'à ce qu'elle soit bien dorée. Ajoutez les épices, mélangez et assaisonnez. Chauffez les tortillas dans une poêle ou au micro-ondes, garnissez-les avec la viande cuite. Ajoutez des garnitures comme de la coriandre fraîche, des quartiers de citron vert et des morceaux de tomates. Servez chaud et savourez vos tacos faits maison. Abonnez-vous pour plus de recettes rapides.